Ke PGR kachesong kali. Athepi abang ke. Athepi akachesong mat lake Karbi Anglong along, Karbi atum ajakong kave, Karbi atum alongle phelang nangkave, Karbi atum angkangpi nangkesung nang ator ajoine si pini choche junje kachesong. Laso choche junje kachesong la bang sirkep le kachesong kali, la choche junje ke la lakh pho Karbi si choche junje kachesong. La lakh pho choche junje kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si pini tovar nangbar pen pini hele mucho atum cholo, pran dam atum cholo, hem chekai atum chekailo. Te lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chodengdelang lapen chodeng ahelang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nangji pu ta itum pupelang. Pi apot ma pule lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajahak list submit lo, te ajahak list labang ke nelitum aphan si arpu nangji pulote nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen long ko-an si, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso akachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepangthek noi, Karbi pu ahin pen le kopima klem hala pen klem pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non dak kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin pu atum saiselo pusi kecheng pen ningje bomlo. Hala asonthotsi long ko-an si laso abang the government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konasi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi-ik noi, nelitum do-an abang ke submit pothe non nelitum ketong-ik thelo, submit longle alanglitum. Sami along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bomlo sami ni krepho pulote pini ke 13 days, 14 days nangplenglo pulote nang mentu pen kechengpo ke. Hala abangso ma. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo. Pusi laso kachesong ke lake kachesong pakejoi pu ke mentu ni ta damde lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pen lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem pemepo. Mo kevangjilang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangjilang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrang si state government pen puthot tripartite talks to labang review, lapen hadak ajahak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chukiram tang apor abang papleng un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrang si kachesong abang pedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government bato abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo, nelitum ta lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajahak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen dak kachingki lapen jasemet pen abang ke atomon soduk sodak dokok, state government si directly itum nangchejok thotlo. Nelitum pen bang athom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum dak kachingki damlo. Lapen mesen lo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo, niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi ni abang ke puthot council pen kachingki aphrang padobon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma halaso abang ke kopima katheklong. Kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kejuta rat alongsi jutdampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap asonthotsi kejutdam, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame ington ingtonponpo, tame kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January chiklo angbong stopo, 20 kal 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladak si itum rat ameipi abang patuponpo. Haladak abang ke sorkar pen kachingki ning sama ingsamse, choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong abang ingtonponpo. Pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 30 mate la kejutsi January chiklo angbongsi rat ameipi abang ke pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok atum atum ta chesik pet. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari teman isi abang kapachini atum abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin arup tin ahavar tin aparty song kali, laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non chesik mek-et si anuttin kedo saise. Chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklem kle ta netum ke kebarlo de nangkhang longle pusi bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam ne itum ke kachesong itum exam tokte dedi kali te boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli helo. Komane dhorom keklem atum ta mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prung jam thur jam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung hala kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nang lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam ni itum ke kachesong itum exam tokte dedi kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangle helo. Komane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prung jam thur jam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung hala kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nang lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Klemen kevangji lang angbong bang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson ma klem nangne. Tame la-an angdeng ta pini nangle rong Karbi Anglong lo. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong angsip ketan ma, halaso abang ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abang ke rat aphan abang aning chotengri noi. Nelitum kepu abang ke, rat aphan aning chotengri noi. Laso kachesong ke ahemphu ave puelo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo keja atum lo. Karbi si kesung pulote Karbi arjapo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarangpo, Karbi si chepadopo. Halaso abang aphong aphong thanlem detlo, non thanlem detlo si. Non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan tangho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje, arnam arni nangparjun ding nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik meng-et saise non kedo. Chesik meng-et di atomon thepik thepik hangjangji. Hadak ke netum ta khang un-e. Lake non mane pen media thengno ta kether pu ke lasi cherok tok tok tangsi kadokave atum ke, kadokave atum ta kedo saise. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-elo mar ke. Apotsi Karbi arat atum ke pho tangtang apot pho pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot ku saise. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abang ke penang atum pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abang ke amuka ke election thuripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjun ding nang, hala abang ke neli ke election ke non la assembly election thurunde ta lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang ma nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame, laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palutoi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palutchok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupen apulo. Ningje konglo. Laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an kedo. Karbi achatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo. Apotsi laso kachesong nane lutchok ke ta nane tet pode nane hala hai ke thangna ta ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do, ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar thengna methang Karbi, kacheber ta methang Karbi, lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen mo rat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abang ke mo rat pen akar ik jongsi dokok pulo hala abang ke mo kilik kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame la non assembly election si ne kethur aphansi mane kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik na ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non pensi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong amen men pohoi pak jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thuran kethur hai puke. Kachesong amen pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkangpi palinglang hir chesongdet ne pini netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju na kachephere pulote neli pini election kethur pu lake helo pik alam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi sophi atum chingvai nang. Asok rot sinang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athepik hala. Lasi Karbi Anglong arat atok nu aphan tame isi abang lalo. 17-20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abang ke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi jap nai laso arni abang ke, halaso arni ke edon inut se aso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anparta ajak methang khei angbong chepakeng nang, ladak party song thang lam lo. Badu ta bang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abang ke, non ta ahokpet ke aning kepung atum dopiklo tame non abang ke alangtum survey klembompo, non itum Phelangpi PGR along ajak along along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen ajak along abang ke latum inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klembomlo pu itum secretary pen continue kachingki than abang arjunlongbomlo. Laso apotsi to Kejoi ke kali tema nangtum apor nangji pulo apor nangpilo. Ni 15 pulo chok, ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an thangta keklem nang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum nang ke chekhang un-elo marke. Hala ke itum chipu thai avelo, nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo, the hala abang ke rat aning kepung si lake thurpo, hala ke itum khang un-elo laso alam abang ke, hala lo. Ai abang ke state government pen tripartite talks dodet aphi si council pen puthot kachingki dothui. Lasi jongsi 20, ene ke council pen kachingki ke 20 si chingkiji he. Lason 17, 18, 17 kalite 18 abang ke kali pulo tangte bal 20 aphrang phrang abang ke ACR ni ahot si state government pen puthot tripartite talks abang dopon thupo. Laso aphi si state government pen chingkidet aphi si puthot council pen implementation apart ke athe, amut pe authority ke council apot. Lasi council subject saise apotsi council pen ke laso aphi si 20 arni si kachingki than abang padoponpo. Laso aphi abang si rat chepha pen rat ahongjai si itum abang cheparaipo. Choklo ma, chokche ma. Halaso rat amei pi abang ke itum pangdakpo, terpo, halaso parjupo, halaso arni abang ke lake Karbi arni si manpo. Karbi arni si manpo, Karbi atum isi lamrai kedengpon. Ajahak kechokche ason chepakengpon, lapen kenangsot along abang itum kachingki kachethanpon, lapen jasemet sorkar pen kachingki aphuthak abang kechok kechokche alam kacheparaipon, halaso abang si padoponpo. Jongsi choklo te chokchelo, jongsi chokche pulote asuri armung, halaso arni pen kachesong abang inipon phit nang. Hala lo. So, alam ke abang ke, kosonsi, court pen tame stay order tame pida to. Kali stay order abang itum lake, mane very much lake temporary, lapen ke hala court order along mata tokdakje, PGR along tharle longle pu abang ke High Court pen pupe. Muthe la High Court along don 22 kadokave ke 339 pu sita, 22 family atum aphan chot ladak la stay abang ke. Akaprek atum abang ke mane la representation. Sitame punon pon latum aphan isi apor abang ke pitha pu alam si court pen abang ke puchot. Pen court ke chipudaklo, je lake Supreme Court order alam do PGR along katharle ke netum ahin pen dak ke pudun ta thai ave, pen ketharle ri pu ke netum ke pupe pu ke court order along chetokdak. Lasi non netum laso alamthe non penang kethe kere atum ba penang arat atum ta isi karju do, netum aphan karju do pen ke rat along kapachetak do. Je hala document pu alamthe abang, original document ba kopine seal stamp ketheng laheihui, lason a-document nangji pute, lasonsi penang atum ke netum aphan nangarju ba rat along lasonsi kapachetak sita lake hala la PGR VGR along aron re penang kedo atum aphan keraidun alamthe chot labang ke. Lake court pen ason thang alam ta ave, lapen la non nije phrai atum anta latum ke la judge ta kali, court ta kali, lapen latum advocate ta kali labang ke. Lasi nelitum abang ke pini rat along klardak pensi nanglitum athodi isi pachinilo, je Kheroni along PGR alongle do pu ke-proof, sufficient a-document, sufficient a-records, lapen abang ke sufficient a-evidence ke nelitum along do, apotsi la PGR alongle along apharman det abang Karbi akhei atum kehai a-certificate ke emethang aphan chehodai longvekji pusi nelitum ba non la nelitum chesong rapet atum Karbi Anglong rat aphan klardak alamthe abang ke pachini ponlo. Tangte non la nanglitum ahin pen choche junje kachesong pon labangso choche junje mate hunger strike kachesong abang nanglitum ahin pen non along akaprek pado pon thuji lang ma mate, No, kali labang ke non la government atum labangso kopi a-issue pensi choche junje kachesong alokot Karbi Anglong arat Karbi akhei si kethur mati. Longle phelang joknei pu kachesong. Lasi labang ke isi khei issue penak. Lake Karbi Anglong longri issue, Karbi akhei issue penak. Apotsi constitutional a-issue penak labang ke. Apotsi laso issue kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ta responsible, state government ta responsible, even mane la India Parliament mate lake responsible. Sixth Schedule kaprotect nangji aphan ke, even la Indian judiciary mate lake responsible. Lasi non nelitum puji abang ke laso choche junje kachesong pen kapangcheng a-demand aphuthak, laso kachekroi alamthe point throk do, laso point throk aphuthak government atum aning aklong pen ko-ansi kapachunji ma, haladak si laso kachesong mo aphi dangthun alam abang ke vangpo. Alangtum jongsi pachunchedet pulo tangte, labang ke alangtum aphan thekdakpo je Karbi arat aphan chobaidetlo, Karbi akhei aphan chongthuidetlo, lake klangdakji. Apotsi laso akachesong kechengthuji kechengthuthe abang ke laso a-demand government atum kapachun kapachunche alongsi inghongpo labang ke. Kedamtang apor ahut, laso kachesong kedobom apor ahut, Assam Sorkar lapen KAAC laso ahin pen tame lamchak kachipi pon, prapjin pen tharle ponpo mate trading license anta ingthan ponpo, tharle ponpo, do-an ave anta pusi lamchak chipi ponlo mate, nanglitum aphan ning pathe ponlo, lapuson Lapusonsi non anta tharli ponperek mate lahai klem ponperek. Kali laso apotsi ilitum pini ako puthot chingvai thu nangkoklo, la kachesong akorte ingjir atum ba songja kehai atum ta chingvai thu nangkoklo. Je hala abang ilitum arju phronglo ke. Chief Minister methang masi pangdak within 15 days nelitum la trading license kangthan, eviction, PGR, ki la, departmental land, government land ka eviction akam pen nelitum ni 15 angbong pang pen pangchengpo pusi alangtum chechaklo Chief Minister methang amat. Pen Chief Minister ke hala tripartite talk along ta pudak. Je land a-matter lahai hui abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council a-matter pen apotsi nelitum dak nangchipudun uthai ave muthe. Eviction notice abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen pinangpo. Lapen labangso law and order mate police force nangkabeking dunji abang ke ne kam pusi Chief Minister aso ta pudak. Apotsi police force jiman lake mo adim khali Karbi Anglong Autonomous Council eviction notice tu diok pu alam si alangli abang kachingvai along ta kaningje. Amatsi non nelitum abang ke kemanghu thu ba isi Autonomous Council aphan karju thu nangkok adim ta lahenlo. Je alangtum ni 15 angbong pen trading license nangthanpo PGR VGR area. Lapen ke hala government land, departmental land along pen ni 15 angbong pen kephlung pangchengpo pu. Pini an agobi pusi phlung phedetlo. Laso alamsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta arju nangkoklo. Lapen pini nelitum kachingvai thu alamthe ta lahenlo. Mane ning ingsamsedetlo non abang ke. Alangtum la laso kachesong amede abang menmen lapu kapahamji aphan tong laso alamthe abang rat along kechak thap ma pu abang isi question dokoklo non abang ke. Lasi la abang ke chokchedetji mane Karbi akhei sentiment, Karbi Anglong alongle lapen ke Sixth Schedule labangso a-issues mukha pen abang ke alangtum rat aphan chongthui nangne, khei aphan chongthui nangne. Lasi nelitum abang ke pudaklo. Sir, Langpher along sitame VGR do, laso VGR aputhak sitame mention pon do. Kali dolo lake. Mane all Karbi Anglong la VGR dak, la Langpher alam ta dolo, lapen ke la kono mate dak, Uttar Borbil alam ta dolo, pen Langpher along ma 3000 bighas. La soil conservation lahai hui alongle kadokave alam ta ka-mention dolo. Lapen ajahak adim abang ke all departmental land lapen government land pusi pu mati. Ajahak adim abang ke a-record nelitum la ARO ma revenue office along pusi collect bomlang, lake phase wise nelitum ako joma thubompo. Ilitum chinilo je, la Karbi Anglong along PGR, VGR pen danglok departmental land lapen ke mane la government land, forest land lahai along angtan pen vangsi aron re pen nangkedo atum aphan tharle nangji pu kachesong kapangcheng alam ilitum kadokave ta chinilo. Lasi laso aphuthak jasemet, tripartite talk ta dolo la 2025, 26 December arni. Pen hadak state government, Karbi Anglong Autonomous Council lapen pu ilitum kachesong arat, hadak tripartite talk dodet pen son throk alamthe kachekroi dolo, pen laso aphuthak ako puthot, 29 December arni Karbi Anglong Autonomous Council pen mat ako pu ilitum kachesong arat atum ako isi amei dothulo, kosonsi keklem kapachunji ma, konat pensi kapachunji ma, konat pensi kapangchengji ma, kosonsi kapangchengji ma pu alam, hala kachekroitang alam tripartite talk along. Lasi, halaso ahut, 26 December 2025 kachingvai ateng pulo tangte, Chief Minister methang masi pangdaklo je la angton trading license kangthan lapen abang ke ako la departmental land lapen irrigation alongle lahai along kedo-an illegal encroachers aphan abang ke within 15 days latum mane ke katharle akam keklempo pusi ladak kachechak do. Pen ke ako council pen kachingvai thu ta laso alam review thulo, lake pangchengpo pena pen ma sita mane 30 December pen masi eviction notice ke piphitpo pusi ladak CM amethang putame chechaklo. Pen ke la CM kachari amei along Karbi Recho aphan patot ponlun pen dak pinpomar do, kadokave rong asar do, ke-ongdung Karbi Anglong arat atum theklonglo. Trading license kangthan lahai hui kadokave alam. Lasi, sitame pini abang laso chingvaidet pen la ni 13 ma ni 14 keplenglo pini an. Sitame nelitum ahin pen abang ke non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen la eviction notice kipi lason nelitum theklonglelang, trading license kangthan laso ta officially klem mane klem klem rat aphan jangtha pachinine masi nelitum chinidetlo. Lasi pini nelitum kachingvai abang ke lahenlo je la tripartite talk 26 December kedo, lapen ke ako 29 December arni Karbi Anglong Autonomous Council pen pu kachesong arat. Laso kachingvai al kachedontang alam abang kapeprapji aphansi ba kosonsi kopi pusi council atum klemkledet ma. Laso alamthe si pini abang isi dak si review dolo nelitum ta. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum pini amei pen alangtum aphan isi pachini ponthulo, nanglitum kachechaktang ateng abang ke lake rat aphan athengno nanglitum methang masi kejai. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang masi klempo puke rat along media along pangdak iklo. Apotsi laso nanglitum rat aphan kapangdak alamthe abang prapjin pen keklemji aphansi nelitum ahin pen abang ke pini puthot isi alanglitum aphan lamthe pat kapaleji aphansi la masa nanglitum media aphan kechopha pon iklo. Lasi lahenlo alangtum aphan kachiningri pon alam abang ke. Lasi kaprek kaprek, dak alam ke kele kedolo he. Sitame non abangke la PGR, VGR area along kedo trading license mukha kangthan. Penke la PGR, VGR area along kedo jitu la dukan mukha kanghap akam mate kiphri akam. Lapen abangke dak Volongkom Aji along kedo irrigation alongle, lapen ke dak Borbil along kedo VGR alongle pen chenglok. Even hala West Karbi Anglong along kedo la PGR along mate 339 family pen bade an abangke ke tharle un pu alam ke la Karbi Anglong Autonomous Council Standing Council hadak la 29 arni kachingvai ahut abangke paklanglo. Apotsi halahai la High Court pen stay order kave a-family aphan an abangke katharleji aphan laso chekroi pame. Sitame pini an ta alanglitum abang kopi pusi laso action abang a-execute abang nelitum theklongledet ma, la abangke rat atum ta pini nelitum aphan arjulo, lasi ako media through di nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta karju thulo, laso asai abang nelitum prapjin pen klem nangpo, lapen ke pini nelitum ta kachingvai pon lamthe ta lahenlo. PGR.